Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Mimro. Pada kesempatan ini, saya mau men-share video tausiah dari Gurutta Al-Mukarram Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Awittiriki sebelum matinro. Nasaba iya ko mawittiri mui te nappa matinro, jin itu tidak bisa mengganggu. Nah, makanya ko engka tau mawittiri nappa matinro, natakko engka nippinna, pasti itu isyarat. Ko meki tanrewi makkeda, "Ini mimpi saya adalah isyarat," yang penting mawittiriki nappa lo matinro. Jadi, iya tapura massempajang sunna isya, awittiri memenni tellung rakang. Berwitir saja. Mega to tu tau naseng, "Wah, pekkoni carana na melo meki moto massempajang penni, massempajang tahajud," itu tidak masalah. Karena witir itu bukan penutup semua sholat. Tania pattutu'na sininna sempajangnge. Tapi pattutu'na mi sempajang perlue. Hah? Makanya Nabi Rasulullah mengatakan, "Jadikan witirmu sebagai penutup." De nakkada, sininna sempajangnge itu sudah tertutup. Makanya itu Abu Hurairah, ini penting saya sampaikan supaya kita paham betul. Iya tu Abu Hurairah, iya napurana massempajang sunna isya patanrakang, mawittiri ni. Tapi iya ko moto'i massempajang penni, dena nawittiri. Nasaba memang engka larangan, la witrani illa fil lail. Dena wedding akkadua tae mawittiri siwenni. Ini sahabat Nabi. Di sahabatna Nabitta Abu Hurairah yang paling banyak meriwayatkan hadis. Itu napurana massempajang sunna isya mawittiri memenni. Sehingga iya ko moto'i massempajang penni, dena nawittiri. Nah, aja takkeda ko purani mawittiri, te de naga sempajang sunna i monrinna. Tidak. Itu harus dipahami. Jadi memang Nabitta makkeda akhirkan witirmu nasaba natteangngi makkeda aja lalo ko pura ko massempajang mangaribi, mawittiri no, padahal engka mopa sempajang isya. Jadi nanti selesai sholat isya baru kita melaksanakan witir. Nah, tellung rakang. Iya ko langsungi tellu, de namarigaga dua satu juga tidak masalah. Iya miko macipi wettunna, meloni massempajang, meloni tama subue, sekitar makkedai 5 meni-menne tanna tama subue, na depa tawittiri, silakan berwitir. Cukup ambil satu rakaat. Apa iya tu wittiri, namo sirakang sato. Paesengnge witir ganjil. Ye, 1, 3, 5, 7, 9. Maksimal sembilan. Tidak ada lebihnya, sembilan itu witir. Jadi, asera paling matanre. Biasa ki mawittiri asera rakang? Ha? Oh, de nengka. Pitu? Oh, tellu mi. Oh, iya. Langsung tiga atau dua satu? Langsung tiga. Oh, iya. Iya, ko sirakangi, sirakanna. Sholli sholatu sunnatul witir rakaatan. Iya. Jadi, iya. Kalau dua satu bisa, bisa karena ulama Rasulullah juga melakukan dua satu. Cuma kita pakai usolli sunnata sofful witir rakaataini atau usolli sunnata ma'al witri rakaataini. Jaji aja takkeda usolli sunnatal witir rakaataini. Namu tu malaika e mapeddiulu to. Kada wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Itu kan tidak nyambung toh. Nah, makanya kalau dua satu itu sholli sholatus sunnatin sofful witir atau sholli sunnatan ma'al witri. Jadi, uniakangngi wakkattai massempajang sunna bagianna witiri e dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Jadi bukan witir, bagian dari witir. Pada ko mabbicara ogi ki, makkeda dua mi jolo matu terus ciddi. Nah, itu. Jadi itu kalau langsung tiga, usalli sunnata salasa, witir salasa rakaatain, selesai. Kalau yang dua satu itu ya dipisahkan. Walaupun ada ulama yang sebenarnya saya pernah baca di satu kitab, kalau tidak salah di Fathul Mu'in. Makkeda tidak mungkin sholat itu nyambung kalau sudah ditutup. Toh? Tidak mungkin sambungannya kalau sudah ditutup. Nah, witir yang dua satu kan mabbere sellengi jolo toh. Di mana-mana itu kalau sholat sudah ditutup salat berarti bukan bagiannya. Coba. Dengar. Jadi makkeda ka purani tutup. Dua rakaat itu tu bere selleng. Ya nengka sempajang atau pura mabbere selleng, tania ada sambungan itu munrinna. Kan sudah ditutup toh. Nah. Coba. Sehingga ada ulama mengatakan yang witir itu ya langsung tiga. Karena ya ko purano mabbere selleng kan taniana bagianna. Kalau kita mau kerjakan misalnya dua satu, ambil dua rakaat baru tahiyat tapi tidak salam, langsung ambil satu rakaat, manci sempajang sunat mangaribi tu, anu sempajang pada itu sempajang mangaribi, jadi masalah toh. Makanya ulama kita ada mengatakan tidak, yang witir itu ya langsung tiga, ada mengatakan tidak. Karena Rasulullah pernah melakukan dua satu. Nah, sehingga ulama yang melakukan dua satu itu yang pakai soful witir atau ma'al witri, bagian dari witir. Nah, ya ko mabbasa ogi ki atau bahasa Indonesia ki, makkeda wakkattai massempajang sunna bagianna witiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Magampani. Toh, pada itu sama bahasa Arab. Nah, ya miko langsung itellu selesai persoalan. Iya ko sirakangi cedde mi wettu. Ko cedde mi wettu. Massalawani te ko masigi e, makkeda iya ko pagennai tellu iye, banni te de pernah selesai. Silahkan lakukan satu rakaat. Sholli sunnatal witir rakaatan. Rakaatan itu satu rakaat. Karena witir itu Nabitta makkeda, "Janganlah engkau tidak berwitir walaupun hanya satu rakaat, walau rakaatan." Makkeda Nabitta, "Aja lalo na de mawitri, namo mani sirakang." Nasaba siapa yang tidak berwitir, kata Nabi, maka falaisa minni, bukan golongan kami. Jadi tania golongakku ko de nawitiri. Iyanatu ampai Abu Hanifah mengatakan iyaro witiri e wajib, tania sunnah. Abu Hanifah itu satu-satunya ulama mengatakan sholat witir itu fardu. Jadi tania sunnah. Jadi nanggai wajib tu witiri e. Nasaba engka hadis Nabitta makkeda, nanigi-nigi de nawitiri tania golongakku. Falaisa minni. Nah, ini yang bahaya. Makanya usahakan berwitir. Itu barakatna witiri juga satu-satunya sholat sunat, satu-satunya buah. Bukan salah satu. Satu-satunya sholat sunat yang dijamin menjadi waliullah adalah witir. Jadi ya ko meloki mancaji wali, awitiriki. Karena kalau mau jadi yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko meloki menjadi kekasihna Puang Allah Ta'ala, witiri aja tasalaiwi. Nah, itu. Ini, tapi witir itu dilaksanakan malam. Jadi bahkan engka ko haddese e lau baca makkeda engka dua sempajang, berarti sebenarnya boleh diqadha. Makkeda engka dua sempajang, iya ko kama ite wedding de nisalai. Engka dua sempajang, namo kama te wedding de nisalai ko sementara jamai. Nomoro siddi sempajang sunna yolona sempajang subuh, siba sempajang sunna witiri. Jadi, iya ko massempajang sunna subuh ki, nakama pabbangnge, aja mo tasalaiwi itu, selesaikan itu. Selesaikan. Iya namo sempajang sunna leangnge, de nawedding. Iya ko nappai sirakangngi jama nakama pabbangnge, makkeda de udapi ka tabbere pammulanna matu imangnge, salai bawanni tu sempajang sunnata. Aja natapappurai. Nah, jangan diselesaikan. Jadi cukup ko makkeda sirakammi jama, pappisau banni. Massempajang, apalagi ko massempajang sunat tahiyatul masjid mi. Massempajang sunat jenne ki. Takko de gaga, kan okko manyameng kajatto. Takko de nirita jangnge. Na to massempajang, kan biasa begitu. Massempajangngi. Bae, nappa sirakangngi jama tappa moni ni. Wah. Iya ku patterrui sempajakku ye, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge, tasalai bawanni. Tinggalkan. Aja na tabbere selleng, aja na tatutui, pappisau banni. Iya, jangan diselesaikan. Maga, karena lebih utama mendapati takbir pertamanya imam daripada melaksanakan sholat sunnah. Cuma mega mi tau ita de nalellungi ka tabbere pammulanna imang. Nattungka tuli monro jo mammekko purani ka tabbere imangnge nappa ittama. Ah, ini tau ro, tau bangkerro iya tu. Sempajang sunna lagi wedding isalai, demi dapi iya ka tabbere pammulanna imangnge, apalagi ko de metto ka jama-jama. Coba. Jadi, sempajang sunna lagi wedding salai. Massempajangi lagi wedding salai. Apalagi ko de to massempajang. Apalagi makkeda mangajimi. Apalagi makkeda massikkirimi. Apalagi ko mappelomi, au. Itu jadi begitu. Ini yang pokok sebenarnya kita anukan bahwa itu lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Pak, itu takbiratul ihram ni ko yulle dapi barakka lopo iya tu. 40 hari saja tau itu mannennungeng, makanya jamaah tabligh itu ada khurujnya 40 hari, ada khurujnya 3 hari. Jadi magi nangka to pitungngesso, magi na 40 essona, apa iya nangka tau toli macciomuk ko imangnge 40 essona sempajang, 40 essona, dalam lima waktu itu, tuli maccio ko imangnge de nengka nassebbo, maka malomoni matteru iyatu najama sempajang. Jadi, iyako meloki malomo tapigau pakkasiwiangnge makkoparo. Sempajang penni, 40 wenninna tapassai le tamoto. Pokokna iyako wani galullui matatta. Itu, tapassai aleta. Iya tulleni, tulle passai aleta, moto massempajang penni 40 mo wenninna, maringan iyatu lao monri. Karena memang kita harus berjuang. Lao massempajang subuh makkoto. Iyako tulle pannennungeng sempajang subuh e 40 subuh, insya Allah. Dimudahkan itu. Kemudian, rewaki pe malokkonna ibu rumah tangga e. Sallallahu ala Muhammad.